kahintang sa panahon ng latest news. Meron sa itong linya ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Manny Jan Agbay. Sir Manny, good morning. Yes, good morning, sir. Sir Ayelog, si mga sugintig paminaw. Mao kami atong latest weather update para karon adlaw January 9, 2025. Ang shoreline ang mga pinaka-apekto sa silangang bayan sa Southern Luzon ug dinhi sa Visayas. Samtang northeast monsoon o kining amihan na mo'y naka-apekto gyapon sa Central Luzon. Gawas ang weather system, wala kita nakita nga LPA or bagyo nga nasa sulod o gawas sa itong par. Ug para sa itong forecast weather condition, ang tibok Visayas sa sunod nga 24 oras kay makasnato og madag-umon nga kalangitan nga may mga katag-katag ng mga pag-ulan o mga panugdog kilat kumikan aning shoreline. Samtang hinay nga to sa kasarangan nga hangin na gikan sa silangan nga sa amihan silangan ang mapaslabi dinhi sa tibok Visayas. Di nang balod sa itong kadagatan, nagpabiling malinaw nga sa kasarangan ang mga pagbalod. Dili sa Sugbo atong dagat muhunas alas 6:09 sa buntag, mutaob alas 10:48 sa buntag. Temperatura din sa Sugbo karong adlaw magagikan sa 26 ngadto sa 31 degrees centigrado. Atong sunrise kalong alas 6:04 sa buntag ug atong sunset unya alas 5:37 sa hapon. Ug mao lang kanatong latest weather update gikan diri sa Butan sa Pag-asa kini si Manny Jan Agbay, may buntag. Salamat Sir Manny, may buntag sa Pag-asa. Okay sir, good morning. Ijoga dabati sa Sir Manny Jan Agbay. Mga pamukaw, uban kang Cobra in action. Ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa tong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Huwebes, Enero 9 tuig 2025. Salamat ni Sir Manny Jan Agbay ug mayong buntag kanatong tanan. Ang Panginoon sa'yo sa kabantado, musimba sa kabisi makatunga, adunay lain na misa, mutambong o magamputa, iskong balitaning atong dakbayan. Inyo nang dabati ang atong dagan sa kahimtang sa panahon Sa trapiko inyong masairan, kon weather update nining adlaw nga Huwebes. Salamat ni Sir Manny Jan Agbay paglangay ug mayong buntag kanatong tanan. amo na kalipat.